Se llama Los Sonidos del Amor, una grabación que viene directamente, sí señor, desde los estudios de Mr. Vato TV, Cumbiambera TV y Alejandra TV. Vamos a bailar Los Sonidos del Amor. Oye, qué sabor, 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 sabor. TV. Y escucha esto, Sonidos del Amor. Vamos a bailar esta cumbia sabrosa que como le gusta a mi compadre Zuko Cumbia. y a su nuevo amante, el gato de los malditos va. Vámonos. Qué sabor, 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 sabor. Para que la baile el Matrix. Y escucha esto, Sonidos del Amor. Y Yayis, esa noche, sabroso. Se llaman Los Sonidos del Amor. Chabelito Torres. Esa noche, qué sabor para mi hermosa Katy y mi carnal, el famoso Rojo. Y usted, enfermera Matasanos. Vamos a bailar. Abrazo. Caricia. Mr. Vato TV. Mr. Vato, ¿qué? TV. Para el famoso Isaac. Todos los inquietos de la Ribera, mi canal, el Dieguito y el Tenorio. Para su hermosa, la hermosa Angie. La hermosa Pati. El Cachis, Maravilla y Lalito. Para su hermosa Lana, la banda de Robin Hood. Mi canal, el Panzo. El famoso tío Toño y toda la RDC. Toda la banda de Chonaca. El famoso Moy y su gran amor, la hermosa Paloma. Para Silver y su hermosa Jackie. Chiquitita González. Toda la banda de San Antonio. El famoso Cuco, mi canal, el Mora. Toda la mafia de Analco de corazón. Este tema para mi compadre Gato. Sí, señor. Próximamente en Toluca. Vámonos para allá, mi compadre Gato, de una vez en chinga. Los Sonidos del Amor. Para el papi chulo. Hoy en su cumpleaños. Ahorita ya viene su regalo. Ya lo estamos preparando. Ya se está lavando, sí señor. Sí señor. Vamos a bailar. Para la famosa, para el que quería entrar con una bocina, mi hermosa Ceci Mario. Ajá, ajá. Esta noche mi comadre, la famosa Sandibel. Qué bonito la baila, Sandibel Carrera Linares. Sí señor. Abrazo. El famoso Bob Esponja Producciones. Ajá. Y escucha esto, Caricia. Bob Esponja Espectáculo. ¡Ay! Caricia. Vamos a bailar que sabrosura. Esta noche la reina de las fotos, mi comadre la famosísima Celine. Gracias a ella 356,000 likes. Ajá. Gracias a los 400 de filtro. Vamos a bailar como dice Ritmo 57. Saludos para mi canal famoso Henry. Henry Méndez, para Edgar y Luis. Para Dani y Oscar. El famoso Sergio de los Reyes Tonichicualpan. Porque tocas bien chingón. Mandamos un saludo con la voz del procesador. Esta noche que suene de corazón para mis ahijados, los niños pobres de la calle Ángel y el famoso Cipro. Allá en el barrio de San Pancho, toda la raza desde el barrio. Sonido Caribe 66, sonido caricia de corazón. Soy cariciero de corazón. Mira qué bonito baila mi comadre Ame. Sí señor. Y Luis Cristino. Caricia. Perdón compadre, lo dije en la transmisión. ¿Qué tal si ya no entras a dormir, compadre? Perdón. Vamos a bailar la banda de Sonido Lunático. Esa noche mi carnal, el famoso Muégano, todos los perros del mal. Todos los reyes del famoso Pinocho. Caricia. Los Pinochitos de la 3 y la 10. Ajá. Alfredo, Iván, Sicario. Los Pinochos de la 3 y la 10. Ajá. oye, qué sabor. Escucha los sonidos del amor. Cumbia. Cumbia. El fantástico sonido Caricia es otra cosa. Sabor, sabor, sabor. Zapajé. Caricia. Vamos a bailar que sabrosura. Escucha. Ya está bailando el Zuko. Sácatela del corazón, compadre Andra. Joseph, Vamos a bailar, como dice. Vato TV. Esta noche, los sonidos del sabor. Ajá, ajá.
Vamos a bailar en el Tropi Alegría. Toda la gente de la Roma, ya nos acompaña la gente de la zona norte. Próximamente allá nos vemos. ¡Hey! Caricia. Escucha que sabor. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Para mi canal El Gato. Y su venta de chocolates. Mi niño el Trident. Esta noche. Mi niño el Trident. Trident Mix. Sí, señor. Y seis. Toda la banda de la zona sur. Para Chelly Miel. Para mi hermosa Ana, la hermosa Karen. Caricieros de corazón. El famoso conejo niños de Tepetzala. Échele bonito, mi canal, el famoso Master. Para el Matri. Es rico. Caricia. Para el Chavo Banda y su gran amor. Esta noche los sonideros de paz para mi hermosa Jessie. Para mi hermosa Brittany y el Chucho. Ese Chicapana y su gran amor, la hermosa Denise. Producciones del Grillo. Toda la banda del Mercado Morelos. La banda que manda. Chavo Banda y su gran amor. Así. Cumbia. Escucha esto que. Mr. Vato TV, porque quiero oír tu voz con procesador. Manda nuestros saludos esta noche para el Charlie de la Roma, las hermanas Veneno, mi canal La Pati, para Monceles y su pequeño Argenis, siempre y para siempre contigo. Cumbia. Ya se me olvidó, carnal, perdón. Para el famoso Sibo Michael. Todos los hijos de Caro Quintero. Qué rico, qué sabor. ¡Qué milagro, pinche Furby! Ya nos acompaña el Furby. Toda la banda de Yeta Verde. La banda y el agua. ¡Hey! Caricia. Mi canal, el famoso Pose. Todos los cuellos negros. El famoso Pose. Esta noche la famosa Cochinilla de Puebla. Para mi canal, la familia Montiel. Todo el barrio. La gente de San Panchito, Raza Locas, Capotzalco. La Ciudad de México. Siempre y para siempre contigo. Caricia. Ya se va la cumbia. Cumbia. El fantástico sonido Caricia es otra cosa. Para mi comadre la festejada. Esta noche Jen García. Hasta ámpulas le van a salir de tanto bailar a mi comadre. Sí, señor. Te abrazo, escúchala. Cumbia. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere. El fantástico sonido Caricia es otra cosa. Sí, señor. Agoniza, ya se va la cumbia. Sabor. Los sonidos del amor. Mr. Vato TV. Toda la banda de Sonido Boga. Esta noche nos acompaña mi canal de Chito y el famoso Lalo. Todo el barrio de Jesús. Para el suco de Mendizábal. Roto su corazón, roto. El Marranita de Caleras y su gran amorbero. Sí, señor. ¿No? Pues, ¿para qué me echas ojos? Bueno. Sí, señor. Dale bonito. Ritmo 57. Chapulines 57. Ajá. Todos los inquietos de la Ribera. Mi canal Pelón y el famoso Flaco y el Chango. Todos los hijos de Caro Quintero. ¡Ay! Sí, señor. El suco de Mendizábal. Agoniza, ya se va. Para Charlie de la Roma, la pequeña Allison. Toda la banda de Cholula. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Sabroso. El famoso Matrix. Se va. Los sonidos del amor.